U svetu punom buke, ratova, neizvesnosti i straha, jedna priča posljednjih meseci izaziva ogromnu pažnju ljudi koji pokušavaju da pronađu makar tračak nade u vremenu koje mnogi opisuju kao istorijsko i prelomno. Slepi dečak Miša, dete koje nikada nije videlo svet očima, postao je tema o kojoj se govori šapatom, nevericom i jezom, posebno zbog rečenice koja se sada deli među ljudima širom regiona i Evrope. Tišina će doći u maju, kada se njih dvojica rukuju. Upravo ta rečenica danas izaziva buru komentara zbog svega što se dešava tokom 2026. godine, u trenutku kada svet već mesecima pokušava da pronađe izlaz iz sukoba koji je promenio živote miliona ljudi. Ono što dodatno potresa javnost jeste činjenica da je porodica navodno godinama zapisivala njegove reči u običnu školsku svesku, mnogo pre nego što su pojedini događaji zaista pogodili svet. Da li je moguće da dete koje nikada nije videlo nebo, lica ljudi, vatru ili rat, može da čuje budućnost? Da li je reč o neverovatnoj intuiciji, slučajnostima koje su se poklopile ili nečemu što ljudi ni danas ne umeju da objasne? Upravo zbog toga ova priča izaziva ogromnu pažnju, posebno jer se u njihovim navodnim predviđanjima pominju virusi, maske, poplave, rat, eksplozije, zemljotresi i proleće 2026. godine kao trenutak kada bi moglo da počne smirivanje velikog svetskog sukoba. Napišite odmah u komentaru, verujete li da postoje ljudi koji osjećaju događaje pre nego što se dese ili mislite da je sve samo niz slučajnosti koje su kasnije povezivane u jednu priču? Podelite ovaj video sa nekim ko prati ovakve teme, jer ono što ćete čuti do kraja mnoge tera da zastanu i ozbiljno razmisle o svemu što se danas događa u svetu. Priča počinje u Belgorodu, gradu koji je poslednjih godina često bio u centru pažnje zbog događaja vezanih za rat i napetosti u regionu. U jednoj običnoj porodici rodio se dečak po imenu Miša. U početku ništa nije ukazivalo da će njegov život postati tema o kojoj će ljudi govoriti sa nevericom. Rođen je kao zdrava beba, ali samo 2 nedelje kasnije lekari su porodici saopštili tešku dijagnozu. Njegove oči nisu reagovale na svetlost. Porodica je bila slomljena. Majka Natalija i otac Sergej pokušavali su da prihvate činjenicu da njihov sin nikada neće videti svet oko sebe. Međutim, kako je vreme prolazilo, počeli su da primećuju nešto što ih je duboko uznemiravalo. Miša je veoma rano počeo da obraća pažnju na zvukove. Nije ga zanimalo ono što zanima većinu dece njegovog uzrasta. Postavljao je pitanja koja su roditeljima delovala čudno i neobično ozbiljno za dete. Njegovo pamćenje bilo je gotovo savršeno, ali prava misterija počela je tek kada je izgovorio rečenice koje su kasnije, prema tvrdnjama porodice, počele da se ostvaruju. Kada je imao 6 godina, rekao je majci da će baka pasti i slomiti ruku, ali da će na kraju ipak biti dobro. Natalija je to zapamtila, ali nije pridavala veliki značaj. Mesec dana kasnije baka je zaista pala i slomila ruku. Tada je Natalija prvi put uzela običnu školsku svesku sa kvadratićima i zapisala njegove reči. Ta sveska kasnije je postala centralni deo cele priče. Natalija tvrdi da je počela da zapisuje sve što joj je delovalo neobično. Miša nikada nije pravio dramatiku oko svojih reči. Govorio je potpuno mirno, gotovo ravnodušno, kao da opisuje nešto što je za njega normalno. Pričao je o vodi koja će dolaziti do kuća,
o ljudima sa belim maskama preko lica, o bolesti koja će uplašiti svet, o događajima u drugim državama, o vatri koju neće donositi nebo, nego ljudi. U početku su roditelji mislili da je reč o mašti deteta koji je svet doživljava drugačije. Međutim, kako su godine prolazile, podudarnosti su navodno postajale sve preciznije. Jedan od događaja koji je porodicu posebno uzdrmao dogodio se 2019. godine. Miša je rekao da će mnogo vode doći do kuće, ali da će oni ostati bezbedni. To je porodici delovalo potpuno besmisleno jer su živeli na 3. spratu. Međutim, nekoliko nedelja kasnije snažno nevreme pogodilo je grad. Velike količine kiše izazvale su poplave i deo grada ostao je bez struje. Ljudi su panično pokušavali da spasu stvari iz prizemlja zgrada. Kada se voda povukla, Natalija je otvorila svesku i pronašla zapis. Tada su prema njihovim rečima prvi put ozbiljno pomislili da Mišine reči možda nisu slučajne. Posebnu pažnju javnosti izaziva ono što je navodno rekao krajem 2019. godine. 31. decembra, dok je porodica čekala Novu godinu, Miša je rekao da dolazi kuga koje će se ljudi plašiti i da će pokrivati lice belim zavojima. Natalija je to zapisala bez mnogo razmišljanja. Nekoliko meseci kasnije svet je pogodila pandemija koronavirusa. Ljudi su nosili maske, gradovi su zatvarani, milioni su živjeli u strahu. Upravo taj deo priče danas mnogi dele po društvenim mrežama kao dokaz da je dečak navodno unapred govorio o događaju koji će promeniti čitavu planetu. Kada se njegova baka razbolela, Miša je mirno rekao da će joj biti bolje za 2 nedelje. Porodica tvrdi da se upravo to i dogodilo. Posle toga njegove reči više nisu posmatrali kao dečiju maštu, nisu ga ispitivali niti terali da govori. Prema njihovim tvrdnjama, sam bi priznao majci i tražio da nešto zapiše. Nekada su to bile sitnice vezane za porodicu, a nekada događaji koji su pogađali čitave države. Jedna od najpotresnijih epizoda dogodila se početkom 2022. godine. Miša se jedne noći probudio i rekao da vidi vatru od ljudi. Govorio je da će se zemlja tresti od straha, da će ljudi paničiti i da će sve početi za mjesec dana. Natalija je i to zapisala. 28 dana kasnije počeo je veliki ratni sukob koji je promenio Evropu i svet. Upravo taj trenutak porodica danas opisuje kao trenutak kada su prestali da sumnjaju da njihove beleške imaju neko značenje. Od tada je prema njihovim rečima Mišina smirenost postala oslonac u kući. Govorio je da će porodica preživeti i da ne treba da paniče. Tokom jeseni 2022. godine zamolio je oca Sergeja da ne ide uobičajenim putem kojim je planirao da pođe. Sergej je navodno želeo da ignoriše upozorenje, ali je Natalija insistirala da posluša sina. Tog dana deo puta kojim je trebalo da prođe bio je granatiran. Upravo taj događaj porodica smatra trenutkom kada su potpuno poverovali da njegove reči mogu spasiti živote. Posebnu pažnju izazivaju navodi vezani za 2023. godinu. Miša je tada govorio o velikom zemljotresu, ogromnoj poplavi, aktiviranju vulkana i avionskoj nesreći. Navodno je rekao da to nisu kazne, već upozorenje ljudima da stanu i razmisle kuda svet ide. Njegova porodica tvrdi da su mnogi od tih događaja kasnije zaista pogodili različite delove planete. Upravo zbog toga danas mnogi analiziraju svaku njegovu rečenicu pokušavajući da pronađu skrivene poruke za 2026. godinu. Onda dolazi deo koji je izazvao najveću pažnju javnosti.
Miša je često pominjao proleće 2026. godine. Govorio je da vidi dvojicu ljudi koji će se sastati i potpisati dokument koji će početi da zaustavlja požar. Ne odmah i ne potpuno, ali nepovratno. Pominjao je i treću osobu koja će izgovoriti prave reči. Upravo taj deo danas mnogi povezuju sa mogućim pregovorima i pokušajima smirivanja velikih svetskih sukoba. Na društvenim mrežama ljudi danima raspravljaju ko bi mogla biti ta trojica ljudi i da li se iza tih reči kriju politički lideri koji bi tokom 2026. godine mogli promeniti tok istorije. Dodatnu jezu izaziva ono što je Miša navodno rekao krajem 2025. godine. Mirno je izjavio da će dočekati proleće, ali da će posle toga zaspati. Nije govorio o smrti, već o kraju svog puta. Natalija je zapisala i te reči, iako, kako tvrdi, nikada nije imala teži trenutak dok je pisala u svesku. Zatim je izgovorio rečenicu koja se danas neprestano deli internetom. Tišina će nastati u maju kada se njih dvojica rukuju. Upravo zbog maja 2026. godine ova priča danas izaziva ogromnu pažnju. Dok svet prati pregovore, sukobe, diplomatske sastanke i pokušaje postizanja dogovora, mnogi se prisjećaju Mišinih reči i pitaju se da li bi upravo ovo proleće moglo postati istorijski trenutak. Posebno zato što se tokom 2026. godine sve više govori o mogućim pregovorima, zamoru od rata, ekonomskim posljedicama i pritiscima da se pronađe izlaz iz dugotrajne krize. Ljudi koji prate ovakve priče tvrde da istorija pamti mnoge ličnosti za koje se verovalo da imaju neobičnu intuiciju ili sposobnost da predosete događaje. Skeptici sa druge strane upozoravaju da ljudski mozak često povezuje događaje tek kada se nešto desi i da se u velikom broju izjava uvek mogu pronaći slučajna poklapanja. Ipak čak i oni koji ne veruju nadprirodno priznaju da priča o slepom dečaku iz Belgoroda izaziva nelagodu upravo zbog neverovatnog broja detalja koje njegova porodica tvrdi da je zapisivala godinama unapred. Posebno je interesantno što Miša nikada nije opisivan kao dete koji traži pažnju ili dramatizuje stvari. Prema rečima porodice, govorio je tiho i mirno. Nije pokušavao nikoga da ubedi ni da proriče budućnost pred ljudima. Samo bi prišao majci i zamolio je da nešto zapiše. Upravo ta smirenost dodatno pojačava misteriju cele priče. Mnogi danas analiziraju simboliku njegovih reči. Vatra od ljudi povezuje se sa ratom, bela lica sa pandemijom i maskama. Požar koji će početi da se gasi, mnogi vide kao simbol sukoba koji bi mogao da uđe u fazu smirivanja tokom 2026. godine. Pominjanje treće osobe koja govori prave reči otvorilo je bezbroj teorija među ljudima koji prate geopolitiku i međunarodne pregovore. Istovremeno psiholozi i stručnjaci za ljudsku percepciju godinama govore da osobe koje ne vide često izazivaju izuzetno pojačana čula, sluha, intuicije i opažanja. Neki veruju da je Miša možda neverovatno intuitivno dete koja podsvesno povezuje informacije koje čuje iz okruženja. Drugi smatraju da postoje stvari koje nauka još ne može potpuno da objasni. Tokom posljednjih meseci priča o Miši proširila se internetom neverovatnom brzinom. Posebno nakon novih političkih dešavanja tokom 2026. godine i sve češćih razgovora o mogućim pregovorima, ljudi masovno dele njegove navodne rečenice o majskoj tišini.
Neki tvrde da upravo sada živimo dane o kojima je on govorio. Drugi upozoravaju da ne treba olako verovati pričama koje nije moguće dokazati. Ipak jedno je sigurno, ova priča je uspela da probudi ogromnu pažnju javnosti upravo zato što se pojavila u trenutku kada ceo svet traži odgovor na pitanje kada će sukobi konačno stati. Možda je upravo zbog toga priča o miši toliko snažna. Ne zbog toga da li neko veruje u predviđenja ili ne, već zato što u vremenu straha milioni ljudi očajnički traže makar jednu rečenicu koja govori da će doći trenutak kada će nastati tišina. Šta vi mislite? Da li je moguće da postoje ljudi koji osjećaju buduće događaje ili je sve samo niz neverovatnih slučajnosti koje su povezane tek nakon što su se dogodile? Napišite vaše mišljenje u komentaru. Obavezno lajkujte i podelite video sa prijateljima da čujemo i njihovo mišljenje. Da li će maj 2026. godine zaista doneti tišinu?